Asik. Masih bersama kami ya di Musik Entertainment di sore hari ini. Oi dona mangga kamari, siabana nan nona cari, nona nan manis siapa nama, kok lai kuliah ambo batanya. Nona nan manis siapa nama, kok lai kuliah ambo batanya. Sampai udah siap ambo kok, usah dipanggil ambo si nona. Ambonan bukan anak orang Cino, panggilkan saja ambo Fiora. Ambonan bukan anak orang Cino, panggilkan saja ambo Fiora. Onde ma denai taki cua di buenyo, inyo urang awak disangko Cino. Untung udah lai batanya kau itu biasa. Gara-gara salamanya